International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Bad news, Rose. Bad news, kunam? Katapusan nita di ka pa nagsweldo? Maudi nga sweldo. Kanada pa yung separation pay ko. Separation pay? Kaya't mo asawin, awanan ti pagtrabahwam? May sa ganagin na ikaditi pabrika magtrabaho, Rose. Diyos ko, no kaano pa nga dan ni Alvin nga inoon nga anak ta iti kolehyo ken adamit tanda daisy ken June iti high school. Iso pa iti kaawanan ti trabahom. Kasano nga Ruden? Di ka mapukawan tinamnama ka, Staros. Kararag ka na po Diyos ti kasapulan. Ipasnek ting kararag. Nasabi ko ma, te ipain na po Diyos ti kita niya manapagkurangan ti kasapulan tayo. Tingkay nangigan papagayam ket maisa lang paset ti pagkasalitaan lagip ti napalabas ni Danilo iti probinsya ti Pangasinan. Nga ti pagkasalitaan na papagayam ket isut napili nga bestseller of the first week iti bulan ti Abril iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta di Honolulu, Hawaii. Ken kasama ti program at nga lagip ti napalabas iti Action Radio DCJ Silawag, iti panang matmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasik II nga pangabakan nyo ka nagidag kakadakkel a premyo. Kas kuma iti grand winner, umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may sa nga special award nga umawat iti 5,000 pesos. No kasano nga nangabak dati pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Danilo ngayon tayo pinauluan iti kararag. Ituloy tayo nga rin nga ibasa kani drama dito yung pagkasalitaan ni Danilo. Tubuak iti probinsya ti Pangasinan agtrab-trabahoak iti pabrika manunemi ket talo digiti nakmi keni Rose. Nga ni Rose nga asawak manunemi ket tagtartaraken iti native nga manok ken kastameten nga agmulmula tinateng ken fruit trees iti likod laing ti balaymi. Nga dudad duma tapnulay nga makatulong kanyak manglupay iti laba manunemi. Ngem dimteng iti maysa apan nubok iti biagmi. Adda idin ni Alvin iti college idinto ta de Daisy ken ni June manunemi ket addadan iti high school. Ili mapasamak manunemi na ikatak iti pabrika. Nagtulag kami ti asawak. Ngaramidam mi ti amin na panagtinulong. Buyugan mi tinimpasnikan nga kararag. Tako nami manunemi nga amin nakiddaw mi iti Diyos. Ket patgad na. Babayan mo't laing itingkam panangaramid. Na sa tao ang gawa, na sa Diyos ang awa. Aginggang iti maysang aldaw manunemi kinasarita mi digiti talo nganak mi. Ket yung asawantang agtinulong kayong kininanang agtarakan ti manok kinagbula tinateng di talikod. Wen, Alvin? Ngayon, nailata. Iti labas ti alad di talikod at da nakatiwangwang nga daga at di mamulmulaan. Iso ti pagtitinulungan tayo nga dalusan tapno matraktor ken maaladan. Ngayon, saan tayo nga daga? Alvin, napanmin kinasarita di akin daga ket si papalubos amulaan tayo. Ay, ngayat ngayon ko ma, adda mangisuro kada kayo no kasunod tinapintas sa panagmula, tatang, nanang. Saan tayo parikot tayo, Alvin? Gaputa nagtulag kamin kanitatang yo, amapan kamin to iti agriculture office, tapno addan to mangisuro kada kami. Ay, nasiyat nga rin no kastaan, nanang. Ken tumulong kami mat nga talungan na kyo. Correct ka dyan, Alvin. Agtitinulong tayo amin. Kaano nga rin narugyan tayo? Inton malem, iso nga agsagana kayo. Babayan ti kasting arabidan tayo, tatang, nanang. Makapagturpos ko nga talungan na kyo iti kuleyo. Sigurado tayo ta, Alvin. Basta gagagad tayo. Agtitinulong tayo. Ken kang runanti amin.
Danggayan tayo tinapasnek akararag, iti tunggal aramidan tayo. Nalawag? Nalawag datang. Daisy, Kenjon, nalawag? Nang tunged da day si Kenjun, Danilo. Iso ang nalawag katakwada ti amin. Ket agsagana kayo nga ruden, taintun malem, rugyan tayton ti trabaho tayo. Nabanog ako, nanang. Ore da day si Kenjon, kat gusto ko na yung tilang edda. Nagrigat. Anos lang ti kasapulan anak ko. Uray tanapan ni tatang yun ang tiliw iti manok, tatinulaan ni iti manok ti sidaentay no rabi. Uy, mayat Nagimasti kagaldo. Ngayon niya tumailok, nanang. Rangaw ti sili, when no rangaw ti pariyat kaetso, agpili kayo. Uray taado ti mulak asili ken parya. May mayat tirangaw ti sili, nanang. Saan mo nga kayat da day si Kenjon ti pariya, tarapait ka nung. Alawen anak, sige ituloy tayo laeng adalusan ditoy. Uray tadantanin, agan anos tayo anak ko. Babaen tinaimpas ni ka nakararag, ket agbungan to itinasaya at dagitoy arigrigat tayo. Ay, Danilo! Ay, dagagan. Tatamundo. Iya po na yun na ya. Nga pindas na ito'y hapagyo. Halika at magtanim ng prutas at gulay. Kastan sakit timining ti hapag. Ket kumpleto na kado. Kaya naglalapsad na. Ay susapo ay anarnuoyan ti bunga da. Kaanong nagharbas kayo ha? Doon bigat manin datang. Namin na doon nga harvest. Kata umay nga mismo dito digiti komersyante nga mangangkat ka digiti apit mi. Ket kwarta manin nga maliwanag nung kasta. Agar aramid kayo pa na mismo ti organic fertilizer. Kaya naglako kay bayan. Ay susamo. Wanda ta. Kaya ore digiti similya ka natin. Ado pa yun ti agatang ta nalalapsat digiti similya mi. Tamayat ti organic fertilizer nga ususaram mi. Di matindi ko kita di matiti pabrika ini di pagtrabahuam. Di amo kinawan ti amo nga awan ti knowledge mo ti agrikultura. Ay magpadpada kay matganala iti asawam. May salang aldaw nga nagseminar kami iti asawak tata. Kaya na dumat iti mabaling nga basahin kan na tuladen iti Facebook. Sa bagay. Ay na. Nung nagagat ka nga agpalisok talaga nga sumaliwadwan ka. Kaya di mapupuutan ti pa naglabas ti panawang ka nag-graduar sa amat ang inaunayo. Ni Alvin tata. Alvin tinagan na kay inaunayo. Uwan tata. Agraduar to nito may nga bulan. Ket sumarsaron tumaten nga agraduar da desi kay ni June. Kitam kadlangan niya. Uwan tata. Ket nagkaluan nga yamam iti Diyos. Ta patgan ditong gala na impastingkan nga kararagmi. Dandanin, Ross. Nagraduarin na Alvin. Kan may sapayan nga kaming ti PNP ti lugar tayo. Kalpas nga na ipasanan ti board na, kan ti pa nag-training na. Ado pa'y arigat Danilo. Ta-graduar to pa'y ni Daisy itatawen. Kalpasan na, sumarunon tumete ni June. Ado pa'y arigat, ngam sigurado nga mapasamak ti amin, Ross. Isong itultuloy tayo lata. Itagtitinulong, kyan tinapas din ka nakararag. Tapno patgan ni Apo Diyos digiti kalikagom tayo. Wen lakay, ket agyaman tayo kini Apo Diyos, ta iso tinang plano para iti pagimbagan tayo. Danilo! Ay, siyak man na yan, baro. Ay, wanda tang mundo. Nabigsa ka ba ilang nga? Ay, kastansa di kitikas kanyak nga natin latasin sidain na. Nang runa, no, agipadawat ka manan. Ang problema ito dahil tata mundo. Orata nakapagturpos ba't amin ang digit anak bi?
At pa yan pamilyada. At damatin talong ang pukubikin ni Rose. Nila mamin ano niya. Kasla hindi kalman lang nga rinugyan nyo tagmulag ang nagtaragan. Ngamita. At pa yan bukod nga balay di kita anak yo. Wanda ta. May sa akong pauntian mi. Ta nagatang mi matan tidaga nga mulmulaan mi. Ken dagiti nagdisuan dagiti balbalay di kita anak mi. Nagatang min di kita. Ulitak manen. Danilo. Basta nagagat ka, sumaliwanuan ka. Ken danggayan iti na impastikan nga kararag iti apo tata. Kat talaga, nga patgan na. Gaputa, nakasaysayat nga talaga ni Apo Diyos. Kat kasta nga rod tinapasamak manong nemi na kumpleton tiya arapahap mi iti asawa. Nakaradwaren dagiti talo nga anak mi manong nemi kat addapayan asawa ken trabaho da. Sagdudwa dapayan manong nemi ti anak digat kayat nga sawen inem dagiti apu kami kiniros. Sumardeng kayon kung natakada kami agmula ka nagtaraken manong nemi ngem dayto iti exercise mi. Ngayon pasit daan ka din hanga kas ini nga talagang igubet mi ti trabaho. Dito nga ti pagkasarita ak manong nemi kat thank you iti laying mo nga nang iba sakit sabi ko mata damat ni batik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti amiyag. Ito nga dagyaman nga pagayam mo Danilo iti probinsya ti Pangasinan. Igumet ka Danilo kat ingkay nang ikan papagayam iti apan na kay drama dito'y best letter of the first week iti bulan ti Abril ti pagkasaritaan ni Danilo iti Pangasinan. Dagiti lang akem iti akem nga Rose inakem ni Merlin Pascual Ruiz. Akem nga Danilo Alvin Kentata Wanula Kay Mundo ni Nemi Ruiz Sr. Kat papagayam mi pumakadak nga rodan ni Manong yu anemi na to Nemi Ruiz. Thank you for watching.